Das war noch nicht so warm. Von daher, also ich froh, wie ein Spruch schwätzen wir bitte oder schwätzen ich besser gesagt damit, weil das ist ein ganz gut Sache. Die letzte Event haben wir auf Englisch gemacht, für das Leute alle gut und es verstehen, aus Englisch okay für ihn. Das war nicht überzeugend, um ehrlich zu sein, aber we'll continue in English anyway so that everybody feels included, even though they are not, but that's a whole different story. So, my name is Bob Reinhardt, we are here with Géisskan Kollektiv and some other wonderful people joining us on stage tonight. Normally we do poetry slam and spoken word, so that is something where we write poems at home, but we're not good enough to write books, so we rather go on a stage and perform them there. It's a bit more lively than your Dostoevsky book, I guess. Yeah, we've just cut it out and put our stuff in here, so we can feel famous once as well, so whatever. We prepared a wonderful show together with Nora Noush and her team, and with sound technician who also does soundscapes, who is called Francesco Cascio. So, applause please. They have interpreted the poems that we have written with our guests here at LUGA. We had a little stint the last month here at Kinnekswiss. You all know where Kinnekswiss is, or at least some of you, because the others are tourists. Do you know where Kinnekswiss is? I'm looking at you. Yes, okay, you all know it. That is just right around the corner. And we asked people to write poetry inspired by the park, because we feel like this park is just like, in our mundane everyday life, we always just walk through it, but we never really appreciate it. So we thought like, okay, let's do workshops here for a whole month, and people could come, pick up some postcards where you might be sitting on actually. I see some of you sitting on the cards though. And they could write poems. Then we gave those poems to Francesco and Nora, and they interpreted in her own ways, or in his own ways, with sound and dance. And tonight, this afternoon, I'm so used to show time being 8 o'clock, so this afternoon we are going to put this in a show together for you. So please welcome everybody on stage. We're starting. What are you talking then? Wait, what am I talking? This is poetry and this is dance. You don't need to talk, we can show people what it is. Okay, but people, fair. Did you know that we're all standing here on the bones of dead soldiers that were trampling on their graves, on their sacrifice, You're trampling on the bones of dead soldiers. Oh God. Right next to the stage, there, stands Villa Vauban, once built by the French military engineer Sébastien Le Prestre de Vauban, who it's not funny, but really. Sorry. Who revolutionized fortification design with its star-shaped forts to resist artillery attacks. Luxembourg, at the time known as the Gibraltar of the North, for the fortress, not the good seafood, was protected through walls, bastions, and casemates carved into rock. Only parts remain today, including buildings like Villa Vauban and underground galleries where, if you're lucky, you can sometimes hear dead soldier zombies screaming in agony. Yeah, what does that have to do with poetry? What are you doing here? But did you know Probably not. that during the renovation of this park, they uncovered the remains of, not soldiers, may they rest in peace, but of the fort of pentagonal shape. Do you know what the pentagon is? Like a hexagon with one less side, and a hexagon has 6 sides, so 5 sides, named Lambert Redout. No, it's a French name. Lambert Redout. Oh. Yeah, come on, give me that book. What is happening here? Did you know that after World War II, Luxembourg's municipal part got an ultimate glow-up worthy of an Instagram influencer? Imagine the park posting #TransformationTuesday. With before and after pics, weeds everywhere, benches gone, then boom, lush lawns, elegant paths and trees striking their best Vogue poses. City gardeners were basically the park's glam squad, armed with shovels instead of makeup brushes. They brought the design of good old Edouard André, #André style, back like a 19th century Pinterest board. If the park had TikTok, it would have gone viral, with a reel titled "Watch Me Bitches Go From Abandoned Fortress to Fairy Tale Garden." Blah, blah, blah. Another fact, did you know that the name of our beloved parking square and Schuba for our host, Glossy,
comes from the French word glacis. You know probably, so let me give you at least an etymology lesson here. The word glacis is in military jargon an artificial slope to make it harder for troops to walk up to the fortress. This is extra efficient in the cold, harsh winter, making the icy slope the ultimate weapon, and thus the origin of the word glacis. Fascinating. Yeah, kind of. I'm not sure what I'm going to do with all these fun facts, I think. I say thank you. What was that with poetry you said? You wanted to do poetry. Yes, I do. You wanted to start. So please, welcome up on stage. Dans le café du Luxembourg, au cœur de la ville, un arbre de paix où le temps suspend son vol discret. Le parc s'étend vaste et s'évent. Dans le cœur vert du Luxembourg, dans le cœur vert de la ville, un arbre paix, où le temps suspend son vol discret, le parc s'étend vaste et serein, offrant refuge à l'âme en chemin. Les arbres centenaires murmurent leurs histoires de forteresses tombées, ces gloires illusoires, leur feuillage danse au gré du vent, chantant la sagesse au moment présent. Sur la Kinnekswiss, les rires résonnent, les enfants jouent, les souvenirs frissonnent. Un bateau pirate rêve d'aventure, navigue sur les mers d'herbe pure. La villa Vauban veille en silence, gardienne d'art, de culture, de sens. Tandis que la Louvigny discrète abrite la santé, la vie concrète. Chaque sentier, chaque pierre posée invite à la pensée. Le parc miroir de notre existence révèle l'éphémère, la permanence. This is called Give Me the Wind. Fields were cut May then June. August faded to a quarter moon. Young love came, was gone too soon. Rain against my skin. Snow from the north on its way. Sunset ends another day. And I wish I could stay. I paid for all my sins, so just give me the wind, give me the wind, just give me the wind. I remember and never forgot words I was taught. Gold is what you got when someone lets you in. Had a dog, kept me company. I learned from him, he learned from me. When he died, it set him free. I lost my best friend, so just give me the wind, give me the wind. This world is changing, so is the sky. Across this horizon, years have passed me by. I have walked this earth wishing I could fly. A night full of stars and yesterday's heat. Climb this mountain rocky and steep. Lay me down my soul to keep, 'cause this road's come to an end. So just give me the wind. Give me the wind. I want to feel it again. Just give me the wind. Te souviens-tu de cet endroit où presque tout a commencé ? Où tes parents se sont rencontrés, se sont embrassés, où ils t'ont même envisagé. Et puis quand tu es devenu un projet tangible, où ils se sont
Ils sont venus s'aérer, se ressourcer au milieu de la majesté de ces arbres accueillants, tellement présents, à ce point rassurant que parfois les enlacés serraient fort leur tronc, a pu en rassurer plus d'un, moi le premier. Cet endroit, ce parc, le poumon de verdure de notre belle ville, le lieu où la vie a encore une chance de se manifester à sa façon, c'est celui aussi où ta vie s'est épanouie au fil des évolutions, des rondeurs du ventre de ta maman. Nous avons vu sous toutes ses formes la vie des autres se développer. Les arbres nouveaux pousser, les fleurs poindre leur nez, les oiseaux et les écureuils se bagarrer l'espace pour leur progéniture, et même la vieille souche au milieu de la grande pelouse accueillir un fourmillement de vie inattendu en pleine ville. Et puis ce fut à ton tour d'arriver, 9 mois, c'est tellement rapide. Et comme il faisait beau, nous sommes sortis te présenter à ceux qui te connaissaient presque déjà. Ces inconnus venus partager cet espace et qui nous enrichissent de leur présence. Ces autres parents tellement impatients de partager et de parler de leur bonheur. Et tous ces êtres qui allaient te voir ouvrir les yeux, téter ta maman, gazouiller comme eux, apprendre à ramper vers les fleurs dans l'herbe, puis apprendre à marcher vers toute cette verdure qui nous entoure, au sortir alors d'un hiver enneigé où tout avait semblé s'arrêter. Aujourd'hui, c'est ton tour de venir dans ce parc. Comme nous tous, tu y as connu les moments marquants de ton enfance, les rencontres de l'adolescence, les partages d'émotions pendant les concerts ou de frayeurs sur la piste de glace. Ton ventre s'est à son tour arrondi, et tu es ici pour préparer tous tes amis du parc, grands ou petits, jeunes ou vieux, volants ou rampants, à accueillir avec toi le fruit de tes amours et à le faire grandir dans le partage et la tolérance. Car c'est cela un parc ou ville. Un lieu qui ne peut exister, qui ne peut être que parce que les usagers en font, et qui nous donne la beauté que l'on y souhaite y trouver si nous-mêmes nous apportons la nôtre. En ce nouveau printemps, au milieu des enfants qui courent dans l'herbe après les oiseaux et des gens heureux de partager ce premier soleil tellement attendu, tout ce que je souhaite à la vie que tu portes, c'est de vivre, à son tour, des souvenirs heureux que tu as construits dans ce lieu enchanteur, tellement évident et pourtant tellement fragile. Mais n'est-ce pas ce qui en fait toute sa valeur au fil de nos générations? Nico und ich, 15 und 16 Jahre alt. Nico weiß, wie man kifft. Man muss die Luft einziehen. Schau so, sagt er. Ming Mom! Ich mache es ihm nach. Muss husten. Ich habe nicht das nötige Vorwissen. Ich rauche nicht mal Zigaretten. Nico und ich, die Sonne scheint auf sein Gesicht. Ich bin ihm ganz nah, sehe die Mitesser auf seiner Haut. Wir sind jetzt zusammen, so richtig. Nico sagt, ich kann mir das gar nicht vorstellen, nicht mehr mit dir zusammen zu sein. Die Sonne ist so gleißend hell. Ich schließe die Augen, die Zeit löst sich auf. Nico ist mein erster Freund. Wir liegen auf einer Wiese irgendwo in der Natur. Nico hat sein T-Shirt ausgezogen, wir knutschen. Er sagt etwas über Menghinger Brust. Ich frage, was das heißt. Verstehe nicht, warum seine flache Jungsbrust nicht schön sein sollte. Mir gefällt sie. Ich habe keinen Vergleich. Und ich bin Nico verliebt. Nach unserem ersten Mal wissen es alle. Alle, das sind die Skater, mit denen wir beim Centre Amilius abhängen. Hat Nico etwa damit geprahlt? Einer der Jungs fragt, ob ich es nicht auch mit ihm machen will. Ich habe es mit Nico gemacht. Wieso nicht mit ihm? Haben meine Eltern recht? Bin ich nun ein Flittchen, weil ich Sex hatte? Stadtpark.
Mit jemandem sitze ich auf einer Parkbank. Geklaute Flasche Baileys. Wir wollen uns berauschen. Das Zeug ist viel zu süß und zu dickflüssig zum Trinken. Ein andermal eine andere Grünfläche der Stadt. Diesmal ein Hügel. Eine Gruppe Jugendlicher, Joints und Bierdosen. Neben mir der mit den halblangen Haaren. Vielleicht heißt er Steve, aber Ende 80er heißt gefühlt jeder zweite Steve oder Mike. Berrurier Noir tönt aus seinem tragbaren Kassettenrekorder. Französischer Punk mit Saxophon. Ein Moment der Zugehörigkeit im Grünen. Aber als alle gehen und ihren Müll hinterlassen, protestiere ich, das kann doch nicht sein. Sind wir nicht alle alternativ? Wollen wir es nicht besser machen als die Erwachsenen? Ich sammle das Zeug ein. Das Gefühl der Zugehörigkeit weicht der Enttäuschung. Im Stadtpark wird im Frühling und im Sommer abgehangen. Ansonsten trifft man sich in der Unterführung im Stadtzentrum. Centre Hamilius. Skaten, kiffen, Musik hören. Ich skate nicht bis auf einige Versuche. Eigentlich kiffe ich auch kaum woanders als dort. Gelegenheitskifferin. Ich kann nämlich nicht drehen. Einmal probiere ich es aus. Als Filter nehme ich einen Zigarettenfilter. Das Ding wird riesig und ziemlich krumm. Nico lacht mich aus. Danach lasse ich das Drehen sein. Die damaligen Jugendlichen gibt es nicht mehr. Sie sind alt oder tot. Wie Narco, einer der Punks. Heroin hat man mir gesagt. Nico lebt, er hat kaum noch Haare und kifft noch immer. Die Unterführung gibt es auch nicht mehr. Centre Hamilius ist nun überirdisch. Teure Einkaufshäuser ragen empor. Der Stadtpark aber bleibt. Ich durchquere ihn am Morgen, atme die frische Luft ein. Fahrradfahrer sausen vorbei. Ich lebe.
These were texts by Patrick Brisset and Nora Noush. As you might have heard, we asked people to write texts about the past here at Kinnekswiss and what they see for the future. So now we're going from past to future and read you a few more poems. The once bright blueberry sky that shined upon the lively park is now completely consumed by the ashes, growing rapidly, caused by the monsters we saw as people. In 20 years, I will be 38, and the park will have changed for the worse. The blooming flowers will be gone. The chippering birds will have found other places. There will be buildings built for cultural events, but no nature to be appreciated anymore. At the moment, Kinnekswiss is an open green space, full of flowers, birds and squirrels feeling at home. But it slowly gets taken over by human influence. New paths expand, trees get enclosed to more and more plastic, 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 plastic. And slowly everything is covered in stone and concrete, and the home for plants and animals disappears. What pollution and climate change can do to beautiful things, am I right? Kinnekswiss Park has changed a lot in 20 years. The grass is dry, the trees look weak, and there are fewer birds. The air smells of smoke and trash is everywhere. Street signs are broken and the fountain no longer works. Few people come. Now only a homeless person sits quietly in the corner. Cars pass, but no one stops. The park feels sad and forgotten, full of lost memories. So, we've put all the poems in 4 categories. This was past and future. Now I continue to the most obvious part, I guess, because most people wrote about plants and trees, as far as I remember. We have a few of them here. I am not entirely sure, I'm not working for the municipality to know how many trees is there. But I do think some other people know that, but I'm not sure who does know stuff. Shit. Did you know Probably that not. I once found a four-leaf clover here in this very park? The chances in that are like 1 in 5,000. And I find it pretty peculiar that humans tend to associate rare with lucky. I mean, I'm not going around screaming, hey, I'm so lucky when I find another living being with a recessive gene that made it mutate, now do I? Anyway, since this is supposed to be a fact, let me give you at least the origin of this lucky 4-leaf clover. A text from 1869 says that a 4-leaf clover were, I quote, gathered at nighttime during the full moons by sorceresses who mixed it with other ingredients, while young girls in search of a token of perfect happiness made quest of the plant by day. You call that a fact? Listen, listen. Did you know that every night when the squatters sleep and youth smokes pot in the comfort of their childhood rooms, the park's trees open their own underground fight club? Rule number 1, you don't talk about root brawls. See, when Edouard André planted this English-style landscape garden, he thought mixing native oaks with exotic magnolias would look classy. He didn't realize he was setting up a century-long turf war. Every night the native oaks square up, cracking their knuckles. They don't have any knuckles, get it? If they had any, yes. And growl, we built this place. The magnolias smirk, dropping petals like calling cards, whispering, you're past your prime, old wood. The pines watch from the shadows, needles twitching, while the lindens pretend to be neutral referees. Come sunrise, they stand tall like nothing happened. But make no mistake, this turf war's been raging for 100 years, and nobody's tapping out. It's not just about water or sunlight, it's about legacy. And who gets to call this place home? Did you know
Oh God. The Ville de Luxembourg, I do know that one. short VDL, Yeah? pays attention to rotate the park's flowers. Did not know that. Unlike what I first thought, and you probably too, they do not spin each individual flower around itself. That would be useless. What it actually means is that depending on the season, they will adapt the massifs floraux, gorgeous oxymoron by the way, to accommodate spring, summer, and autumn flowers. And in winter, they keep the soil alive with some plain grass. I do have the full list of all the flowers they use, but... Please don't. No, please not don't. interested. No, Please do, no, please no, do, no. please do, No. please do. We'll be here forever. No. Come on. Leave us alone with your list. Did you know the London plane trees in Luxembourg's municipal park are basically the unkillable superheroes of urban forestry? These leafy titans, Platanus X acerifolia, are hybrids, part American, part Oriental, born in the 17th century when some sneaky botanist crossbred them in a London nursery. Some specimens can grow over 35 meters tall and live 300 years. Did you know that, Bob? No, I'm Yes, not that that's old. what I thought. That's why I'm standing here and Thanks. telling you. Their giant leaves, hand-sized, 5-lobed, can absorb kilos of soot. So they're basically the park's living air purifiers. That sounds not too bad, actually. I've learned something today. Thanks, Franziska. You're welcome. Let's get back to poems. I do think we know that one best. Oh God, this poem was written by Hans Ollinger and it's called Shades of Green. Thanks. Sing den heich Baumstamm, der wie riesig Bleistifter Landste wie stehen, mit kiefergeringe Kronen drin. Ning, lange gring Blieder, ënner dem Oktav Jubiläumslang. 8 brungring wiele Splieder, die ënner de Face knisteren. 7 grohl sich gering Hacken, ënner de Bänke. 6 hellgering Neufreosblieder op ménger Foto. 5 Hektar saftig geringt Grasland am Umkreis. 4 Koniferen, die ganz deichter gering zwischen de Laafbeem dauschen. 3 Hippoper, mit fluogringel T-Shirten, die op der Kinnekswiss hier Moves machen. So unsichtbar Pflanzen, die in ihr Polymengus Larve losen, aber bestimmt auch gering bleiben. Ein Plastikring Géisskan, der irgendwas am Popper Poetry Lab auf Blumennetze wacht. Sous le ciel, les arbres murmurent. Le vent léger entre les feuilles d'or. Les fleurs s'épanouissent en silence. Les oiseaux dessinent les arcs de soie. A day in the park. The scent of flowers and grass, the sight of people cycling and walking around. As I feel the sun burning my skin, the smell of cigarettes disturbing my peace. The sound of wind and rustling trees as I enjoy my time feeling free. Winding up as the sun sets down, the people around me leaving. I feel happy. I feel happy as I run around in the field, trying to catch my favorite frisbee. Ces feuilles vertes, évoquant la fraîcheur du vent, un banc, inspirant imagination d'autrui, les oiseaux chantent, l'hymne de la liberté, les tulipes émettent une émotion, mélancolie, la lueur du soleil, effleurant notre authenticité. Ce fut un jardin ébloui d'inspiration. Good company. In the park, I am never alone, not conspicuously. There are many of us here solo, just sitting in the grass or on benches, reading, napping, walking, or just observing. It feels so natural to be here on our own. Not like at a restaurant where an empty seat sits across from me and I miss the company of
have someone else to talk to. Here, I am like the trees. Each stands alone, but they are many, content and in good company. Our mothers taught us to name the things we see. One of the first words we would have learned was tree. No wonder their bark and branches feel almost like parts of me. So familiar, so elementary. Eyes, hair, nose, tree. Introduction. I am so sorry. I didn't mean to be rude. I've been sitting next to you all this time and never asked your name. I never asked if you were native here or, like me, came from somewhere else and put down new roots. But then again, you never asked me either. Maybe our silent mutual understanding is what makes us feel so comfortable together, just hanging out, just appreciating that we're both alive, here in the fresh outdoors, on this particular day, in this particular month and year, and on this planet. Still, I'm curious. Do you mind if I take your photo and find out? I have an app for this. I need to photograph one of your leaves, your bark, your fruit. Aha! A red horse chestnut. It's nice to meet you. You're a hybrid too, like so many of us here. Partly this and partly that, but wholly you. Our ancestors might have known each other in North America. Maybe my great-great-grandmother sat beneath yours, shelling peas or taking a short nap. Maybe our roots mingled on a farm in southern Kentucky or upstate New York. And here we are, in Luxembourg. I'm pleased to know you, and I'd love to visit you again. Among the tall trees, I am greatly outnumbered and outsized. They are easily 10 times my height and wide. But I feel safe sitting here between them, comforted even by their might, like an infant looking up at her parents as they peer over the crib rail, whispering good night. Ici, tout est paisible, baigné d'une lumière douce. Une fillette triomphante cache à cache avec sa mère. Deux amoureux se serrent dans les bras. Des amis s'étirent lentement, unis dans le souffle du yoga. Et des chiots s'élancent, libres, affranchis de toute laisse. Mais peu à peu, l'ombre s'épaissit et l'inquiétude s'installe. Ceux qui courent à l'étang pour fuir la fatigue du jour. Ceux qui laissent dans leurs larges traces de peur. Les chiens qui grondent, races et paniquent dans l'air. Et les sans-abri, les yeux levés vers les branches, espérant un toit de feuillage. Je les vois tout. Quand la nuit tombe, les paupières humaines se ferment, car ils savent, surtout ceux qu'ils portent au fond d'eux, qu'il y a trop de mal dans l'obscurité. Le sommeil, lui, ne vient jamais à moi. Mes yeux dans le noir s'élargissent encore. Alors,
Je m'épaissis, je m'alourdis, millimètre après millimètre, chaque fois que l'aube effleure mon tronc. Cette nuit-là aussi, je veillais et je l'ai vu. Sa bouche bâillonnait, aucun cri ne pouvait s'échapper. Sa main nouée, aucune fuite possible. Sa peur a volé jusqu'à mes branches, portée par le vent. Sa douleur, elle remontait par la terre jusqu'à mon cœur de bois. Dans l'obscurité de la nuit, une femme. Juste ces mots suffisent à faire trembler vos entrailles, n'est-ce pas? Dans l'obscurité, une femme, la bouche et les mains liées. Vous avez senti sa douleur, n'est-ce pas? Ah, pourquoi le monde est ainsi? Le monde des arbres, ceux qui voient tout, absolument tout, ceux qui le sentent tout, absolument tout, aux yeux grands ouverts, mais sans bouche, sans main. Et le monde des humains, ceux qui voient tout, absolument tout, mais ne ressentent presque rien. Les yeux à demi clos, des mains pleines, des bouches pleines. Le monde des humains, ceux qui, à l'aube, testent ce que la nuit leur a montré. Ils ont des mains. Que font-ils de ces mains? À la fin du jour, ils brûlent les arbres. Ce jour-là, j'étais en train de faire mon tour du matin à travers le fameux parc de la Kinnekswiss. Le parc était au milieu de la ville, là où jadis se trouvait une grande forêt. Il y avait environ 15 différentes espèces d'arbres à travers le parc, mais mon arbre préféré était un grand érable. C'est d'ailleurs là où j'habite, où j'ai ma petite maison. Il est grand et impressionnant cet arbre, et des fois j'ai l'impression qu'il pousse au-delà du ciel. J'adore les petites inégalités de l'écorce, tantôt définies par de la mousse, tantôt par des minuscules lichens. Des fois, j'enlève même cette écorce pour retrouver plein de petites crudités. Ah, j'adore ça. Mon arbre, c'est le numéro 333. Je ne sais pas qui dans ce monde s'est pris la liberté de donner un numéro à mon arbre, ni pourquoi. Mais voilà, moi j'habite à 10 mètres de hauteur de l'arbre 333, entre la terre et le ciel. Je l'avais trouvé vide, la petite boîte, il y a 3 ans, donc j'ai décidé d'y faire ma maison. J'avais collectionné des petites feuilles et fleurs pour construire un endroit de douceur. Au bout d'une longue journée, c'était tellement réconfortant de retrouver mon petit espace sacré, mon nid. Ce jour-là donc, je m'apprêtais à entrer dans ma maison en volant, quand soudain je vis que mon entrée et porte étaient complètement bloquées. Quelqu'un s'était emparé de ma maison, mais qui osait? Je m'arrêtais donc brusquement en plein air avec mes petites ailes, essayant de voler sur place. Je ne pouvais pas très bien voir qui était l'intrus. Je ne voyais qu'une couche opaque et brune qui s'était répartie entièrement à travers ma porte d'entrée et m'empêchait de retrouver mon nid. Que pouvais-je faire? Je ne savais pas qui avait occupé ma maison, ni où dormir cette nuit-là, alors qu'il commençait à faire nuit. Je décidai donc de faire appel à mon ancien ami, le vieux hibou. Après 3 petits tocs sur son arbre, il sortait. Je lui racontai donc ma misère. Il proposa de venir avec moi pour analyser la situation sur place. Ses gros yeux jaunes apercevaient tous les détails de son entourage. « Ah! Oh !» s'exclama le hibou. « Mais c'est toute une colonie d'abeilles sauvages qui s'est emparée de ton arbre. Je sais comment résoudre cette situation. »
Et tout d'un coup, les hiboux fonça de pleine vitesse droit sur la colonie, sélectionnait 3 petites abeilles avec son bec et les englouta d'un coup. Soudainement, toute la colonie entière se mit à virevoler comme un gros nuage noir en tournant autour du hibou et finalement s'enfuit avec lui au loin dans les arbres. Cette nuit-là, je dormis tranquille. These were poems by Wendy, Kagla, and Kati. Thank you. So, we had trees now. What else do we have here in the park? Oh, it's quiet. Okay, good. I'm just answering to myself. That's working too. We have so many animals here. I thought like I saw some squirrels, we saw some bees, some bumblebees. What did you see, Bob? I don't believe your word. I did. I work quite a lot here, so now I know all of them by heart. Are they metaphors? No, I'm not crazy. I can see stuff, but no, it's real. Did you know? Oh Did no. you know? Oh no. The squirrels in the park that you saw this morning Yep. are little furry squatters with radical land occupation plans. Oh. Every autumn they stash nuts all over the place, like they're setting up secret supply stacks for the revolution. Then they forget half of them, leaving them buried to sprout wherever they please. All these young trees popping out in some random spot are part of the squirrels' grassroots movement to reclaim the land, or one hidden snack at the time. Sorry. So they don't do more for the future than Luc Frieden. I don't know what he does. Yes. I'm an animal expert, I don't know about politics. Good. You seem to know about animals too, right? Fact. Oh no. Bear eat beets. Yes, thank you. And since there are no beets in this park, we managed to have no bears either. What a happy ending. That's right. Yet, did you know that our beloved park hosts birds with those weird names that ornithologists, so the people that study birds, they exist, like to give? You can already imagine them walking around, listening to the chirps and whispering, the grey tit. And their colleague would reply, this is clearly a blue tit, you fool. On the other hand, these ornithologists can be very uncreative at times too. I mean, do you imagine someone saying, oh, this bird flies swiftly, so I will name it a swift. And this bird swallows to eat, so I will name it swallow. Good. But they all do that, but... They do. Yeah. They do. Come on, let's not talk more about tits, we're here to talk about animals. Did you know the pigeons in the park are basically living in a non-stop ultraviolet rave? Scientists discovered that their eyes can pick up ultraviolet light. While you're just seeing boring grass and benches, they are cruising through a wild neon dance floor. Leaves glow, feathers flash, secret signals, thank you, Paul, thank you, and beaks light up like disco balls. To them, life's a hidden party with psychedelic colors everywhere. So when a pigeon struts through acting like it owns the place, it's because it's vibing in a light show you can't even see. No wonder they look so smug. They're front row at nature's coolest club. Thank you. Did you know that we have exciting nightlife in Luxembourg? No, I did not. Wow, yes, if you go out after sunset, you will find something interesting. I promise. Where? It is not people, as you would expect in any city, Yeah. but owls. And Never seen one sometimes bats. So, next time you do plan your rave party in a dark corner of the Kinnekswiss, beware that bats could add a layer of ultrasound to your drum and bass. And also be aware that you could wake up the junkies. But that's something different. We go back to beautiful poems because that's what we know best. This one was written also
in our workshops, but the person likes to stay anonymous. I never dared to emerge from the ground, look an upside down tree rushing for its way back, like a spider weaving its own cave, only to bury it by dawn. What if the birds rat me away, and the bats take me around? What if the vast carpet of land is not mine to fly with? En plein cœur de la ville, le parc municipal Kinnekswiss offre une vaste étendue de pelouse au sein de laquelle règne une imposante poule dorée. Cernée d'un parterre de pensée, ses jolies fleurs jaunes et mauves, de majestueux arbres semblent la protéger. Dans son immobilité certaine, elle a pourtant fière allure, et l'absence de ses yeux n'enlève en rien le fait qu'elle donne l'impression de surveiller le parc. Seulement, je doute qu'elle puisse me voir, moi. J'ai l'air si petite et fragile comparée à elle. À l'abri du vent, des buissons verdoyants et proche des bancs, je me tenais parmi mes pairs. Parée de mon gilet vert, je me déployais courageusement en sortant la tête de ma collerette blanche et en affichant fièrement mon cœur enluminé de jaune. Mes pieds, eux, scotchés au sol, limitaient tout autre mouvement. Je ne savais pas à quel point cela pouvait être gênant, jusqu'à ce que je rencontre un robin, l'un de ces êtres issus de la famille des mi-robots, mi-humains. Il avança vers moi, assis sur son robal. Confortablement installé sur son mode de transport mi-robot, mi-cheval, ses pieds étaient posés sur ce qu'ils appellent des pédales. Ses oreilles étaient obstruées par une autre paire d'oreilles en plastique qui l'empêchait de m'entendre l'alerter de ma présence sur son chemin. Son regard, perdu au loin, ne lui permettait pas plus de me voir, même si je me trouvais à seulement 2 pétales de lui. Il manqua de m'écraser. Apeurée, je me recroquevillai. C'est alors que la poule dorée fit la démonstration de son pouvoir, jusqu'alors méconnu de tous. Elle n'avait pas besoin de voir, ni d'entendre, ni même de bouger. Elle savait. Elle sentait que c'était le moment opportun pour elle de se manifester. À ce jour encore, je ne saurais donner d'explication à ce qui s'est passé. La seule chose que je peux vous assurer, c'est qu'elle me sauva la vie lorsqu'elle téléguida le robal. Il me contourna subitement et le robin descendit de sa monture. Il alla s'installer sur le banc qui me faisait face. Enfin immobile, il ouvrit les yeux et me contempla. Ich gehe in den Park, jeder sieht mich mit Angst an. Die Menschen laufen vor mir weg, ich fühle mich wie ein Monster. Wieso sehen sie mich so an? Bin ich so hässlich? Ich werde sie doch nicht fressen, ich will nur spielen. Da am Rand sehe ich ein kleines Mädchen, sie sieht mich mit großen Augen an. Sie kommt in meine Richtung und umarmt mich. Sie kommen und gehen, sie wollen spielen. Doch plötzlich bin ich ihnen zu langweilig. Sie kommen und gehen, sie sehen mich nicht, zu klein bin ich. Sie treten auf mich und weg bin ich.
La tortue. Être une tortue dans ce parc. Comment pourrais-je me sentir à ma place? Tout va aussi vite. Je me sens si seul et si vide. Tout le monde disparaît. J'ai l'impression qu'on me hait. À quoi bon? Vaut mieux rester seul que mal accompagné. Cette vitesse, je ne l'ai pas choisie. Tout comme les trahisons et les gens qui ont pu me trahir. Je vis paisiblement. Et cela m'apaise énormément. Ich gehe in den Park, jeder sieht mich mit Angst an. Die Menschen laufen von mir weg, ich fühle mich wie ein Monster. Wieso sehen sie mich so an? Bin ich so hässlich? Ich werde sie doch nicht fressen, ich will nur spielen. Da am Rand sehe ich ein kleines Mädchen, sie sieht mich mit großen Augen an. Sie kommt in meine Richtung und umarmt mich. So, that was the animal part. We asked people to write about their spirit animal. What is your spirit animal? Yeah, you. Oh, that was too much to ask. You were just here to look at. Okay, that is fine as well. I think everybody has a spirit animal, and some of them might live here in the park, right? I don't know. I don't know. Yes, we just heard a lion poem. Yeah. So I have seen many lions in the past. True, they live. No. Did you know that? No. I have That's no not your role, No, Bob. okay, shit. Damn it. But do spirit animals do have feelings, so we continue with feelings, at least I think so. I feel humility. I hear birds chippering. I feel a Mars aura. I see flowers. I see a blossoming. drone. I see leaves falling from a tree. I see a herd of I light smell the purple grass flowers peeking and from this within. flowery smell from the roses. I hear friendly laughter of friends. I see a squirrel engaging in its time in nature. Ich höre weit entfernten Stau. I feel the cold. Ich höre die Menschen reden. Je vois des écureuils sur les arbres. Ich sehe, wie die Sonne scheint. Je vois des roses qui poussent. I hear a drone flying Je over vois my des head. arbres sous protection. I hear Amar screaming like a J'entends des gens rire et courir. Je vois des gens qui profitent du bon temps. I see pollen flying in the wind. I see a trash bin. I see a slanted tree covered in sunshine. I see black see light birds. illuminating its surroundings. I breathe fresh air. I see takeaway coffee cups I thrown on the smell floor. roses. Ich rieche frisches Gras. I see wood. I hear birds tweeting. I see plastic. I see a gold cock statue. I see a gold cocked. I see children running on the grass. I see an enclosed tree. Ich sehe zwei Männer, die sich küssen. I see a fountain. Ich rieche frisches Gras. I hear a bell. Meine Sorgen verblassen. Je vois des gens qui profitent du temps. Calme toujours, bruyant un jour, la verdure domina ce grand endroit, majestueux, complexe et resplendissant. Cet endroit est relaxant et apaisant. La paix règne en dehors, les esprits saignent. Tout le monde souhaiterait que l'on le peigne. Jeune enfant, jeune adolescent, même plus âgé donne ce sentiment. Oui, ce sentiment de contentement, ce sentiment, celui qui vous fait succomber, oui, succomber à tout charme resté. Comme le renard dit au corbeau, sachez que tout flatteur ne vit aux dépens de celui qui l'écoute. Cette leçon vaudrait bien un fromage sans doute. Une pluie violette inonde, des brindilles bercées par le vent. Ici les troncs se répètent, se déforment.
Leurs écorces observent en silence le marbre m'a figé. Je m'ennuie. Dites-moi, comment me retourner? Plus aucune cime me cache, et sur mes paumes insensibles, le ciel crache. Alors ma bouche s'ouvre, je tire ma langue pour les retrouver. Goutte après goutte, j'en redemande encore. Maintenant trempée, ma pierre brûle, mais j'en veux encore, encore. Je fonds. La pluie s'est arrêtée, mon socle est vide. Les débris sur les fougères s'éparpillent. Et je crois que j'ai vu un arbre sourire. Everything changes. The port gets smaller, the buildings higher. In 20 years from now, the city noise is louder. The water is gone, the fountain is dead. Une chaleur me touche en plein cœur. Je me sens m'embellir et m'exposer au monde. Stehe ich alleine mit meinen Gedanken. Meine innere Stimme flüstert mir zu. A frown, eine shiver. Les êtres autour de moi ne me portent aucune attention. People stop enjoying, people stop believing. People stop enjoying, people stop believing. And life really be better without nature. The water is gone, the fountain is dead. And life really be better without nature. The sky is grey and people look great. Now I see the hill again. Des gouttes d'eau rafraîchissantes. Where we used to play after so long time. Regarder, sentir, toucher, observer. Tu as disparu dans la Everything changes. The port gets smaller, the buildings higher. I remember. Le vent n'en fait qu'à sa tête, tel un lion dans une savane. On peut rêver que ce souffle dans les cheveux, dans le balancement des feuilles ou l'envol des pétales. Tel un orque dans l'océan, tel une planète dans l'univers, tel un grain de sable dans le Sahara. Je sens le vent sur ma peau. The cold creeping in. Je sens le vent sur ma peau. A smile. Thank you very much. Claudia, Alicia, Benoit, Artemis, Kayana, Stefania, Anna, Sissi, Ajamelia. Please welcome also on stage our sound guy, Francesco Cascio. And last but not least, our poets, Kamal Tayyidin and Franziska Peschel. I hope you enjoyed this little venture. We say thank you very much. We had a lovely time here. Hope you did too. Enjoy the rest of your evening. This was Géisskan Kollektiv. Merci.